Хурамхаанай ба Баргажанай аймагуудай нютагаархидай уулзалга Сагаалганай нэгэдэмэл һайндэртэ дашарамдуулагдан, байгша оной хабарай түрүүшын үдэртэ «Феникс» гэһэн соёлой байшанда үнгэрбэ. Залгалдажа, зугаалжа, бэе бэедээ хамтаа нэгэдэжэ, иигээд ябахада, эбтэй дундаа ябахада, элүүр энхэ иигээд залгалдажа ябахада ехэ гоё, хэрэгтэй юумэ ябана, болоно. Уулзалгын программа руу оршон үеын үндэһэн буряад хубсаһанай харалган ба зохёохы бүлгэмүүдэй «Ялас» гэмэ тоглолто ороо. Мүн тиихэдэ «Тэбэг» гэһэн үндэһэн нааданай талмай эмхидхэгдэһэн байна. Тэндэ хүн бүхэн энэ нааданда бэеэ туршаха аргатай байба. Землячество гэжэ ехэл һайн юумэн лэ даа. Хүн зонуудые хэдэн эбтэй болгожо, суглуулжа, жэл соогоо харалсаагүй зондоо харалсажа, һонин юумэеэ хөөрэлдэжэ, иигээд лэ иигээд зугаалжа байхада гоё юм ааб даа. Арад зоной түлөөлэгшэд, мүнөө засаг зургаанда манай ажабайдалда, гүүрэн түрэдэ ехэ хэрэгтэй гэжэ би һанадаг би. Энэ ажал нэгэ зай һулзаа барай гэжэ мүнөө һананам. Нютагайнгаа хүн зониие халуунаар амаршалнаб. Тиигээд энэ жэлээ һайн дүнгүүдтэй, ажал хүдэлмэриин бүтэсэтэй, амгалан ажабайдалтай, элүүр мэндэ, зол жаргал эдлэжэ үнгэргэхэмнай болтогой гэжэ үреэнэб. Нютагаархидай уулзалганууд үндэһэтэнэй онсо шэнжэ занда нюлээхэ, нютагаархидтаяа уулзажа, түрэл хэлэн дээрээ харилсаха, нүхэдэйнгөө дунда сагаа ашаг үрэтэйгөөр үнгэргэхэ арга боломжо олгоно. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.